Shalom, horas ma dihita saluhna. Kami sian perhalado HKBP Sentosa, pasahaton. Selamat datang, dohot selamat beribadah. Tusude ruas nihuria naro, madohoti parminggota sedarion. Tarlobi turuas nihuria naoddo pe parjolo sahali. Madohoti parmingguon di garejaon. Rap mahita majagahon hatomanon ni parminggota. Tabongoti ma parsaurata dohot Tuhan debata di bagasan dame doho las niroha. Tapuji Tuhata marede mahita.
Marhite-hite goar ni debata ama. Dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohot goar ni tod di perbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Gok asini rohani Jahuba do tanoon. Marhite-hite hata ni Jahuba do majadi akalangit. Marulopolop mahamu ali akapartigor. Mangasahon Jahuba. Talup do marede akka naujur maroha. Haleluya. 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 Ali Tuhan debata. Suruh matod di perbadia tu rohanami. Asa tarapul situ tu rohanami marhite-hite haheheon ni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Jala asalam gadda haporsyaon nami marhite-hite pakrimon na mangolu. Asa totong huingot hami. Nahehe do hami musesian namate songon Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Naung hehe sian namate. Amen. Hudul mahita. Tapuji Tuhan tamaredehita. Ayan mahuhami atam dihamimi asumuni nuay ng sogot men. Ayan sinundamu halepanon dangi abadi manalilu di perjalanani. Tangihon hamuma. Pati ni debata di minggu sadarion. Ima sian patik parjolo sahatu patik paupaton. Songonom madidok. Patik parjolo. Ahudu Jahuba debatam ninna debatata. Dang jadi marakup ahu bahenommu debatam. Patik paduahon. Dang jadi ganommu, jala dang jadi sumanommu, manangaha na di Banua Gijang, doho na di Banua Tongaon, rodi na di bagasan aik na di toro ni tano, yang go tunggabe si sobaon, manang sioloan. Patik patuluhon. Dang jadi dohonon goar ni debata, yang go soture dalan na. Ay hona uhum na dosogot akka na marsineang di goarna. Patik paupaton. Ingot hamuma pabadiahon ari minggui. Di naumanom ari maula hamu nasa siulaumu. Alai anggo ari papituhoni. Ari paradiana ni Jahuba di Batam dui. Dang jadi ho mangula anggo dinasa dari i. Manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi pangisi ni hati ani halak na mangibeati hutam. Ay dinaonomari do di toppa debata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradia doibana diari papituhoni.
Di bahinido, ubahin na di pasu-pasu di mata Jahuba, ari para diananay, jala di parbadiay. Ido sahana, atong rak mangidugugo mahita, tuadopan di debata, mangulahon hobbar mati nai. Ale Tuhan debata, Sai pergugoy mahami, mangulahon na obar topati me. Amin. Kapuji Tuhan marhiti tekor ama. Mari dehita. Sikop doa sini roham Tuhan nada Tato poti madosat tanda gudangi, diadopan ni debata, martangyang mahita. Ale amanami jala debata nami, na di banua gijang. Pargogo naso hatu dosan pardingkam basa doho. Jala rodi sa liling-liling na doa siniroham. Say marpamuati maroham di hajahaton nami. Jala say unang beingot akka dosa nami. Ay jojot do hami mardosa maradopon ho. Jala jojot do husungguli hami rimasmu marhitesian pangalosyon nami di hatam. Ale Tuhan Jehovah, say unang paingot-ingot pangalosyon nami. Unang alang asiniroham. Say urupi mahami. Ho ale Tuhan debata hatuan nami. Palua hami, jala sa dosa nami, ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen, baga-baga ni debata, taringot Tuhan sisaan ni dosata. Mutsat pihak kadolok, jala humutal akarubean, alayang ko parasin ni rohaku, nasotu pamutsat siat ho. Jala padan ni hadameokku, nasotu pahumordit, ninna Jahuba si asiho. Hasangapon madi debata na digijang. Amin. Amin. Tapuji Tuhan marhite sian kor ina.
Mari dehita. Yesus hamiro di son asa masih hangur hibero tuson jalamai sudah siang di mata kali urut siang dijak Punturi sundang iba rohani asa sunah laman jalo hangoluan binatu Hatani debata nagabe epistel di minggutta sadarion tarsurat di sada Yohanes tolu mamuka sian ayat sada saat ro di ayat pitu tajahama marsikat soring marbadiahon diri idahamuma godang ni haholongon nabi nasabasahon ni amai tuhita ay targoar dohita akka anak ni debata jala akai dohita tutu di bahini dang ditadda portibion hita ay dang ditadda anggo ibana Hamu akka haholongan anak ni debata dohita nuai jaladang dope di papatar manang nagabe aha hita sogot alai tabo todo anggo patar ibana gabe suman mahita tu ibana ay idao tado rupana sadiri ganup na makirim songoni di ibana di perbadiai madirina songon ibada na badiai pangalaw ganup namar dosa ay pangalaw sion do dosai di boto hamudo na mabuat akka dosat tado imana ubay naro dang adong dosa anggo di bagasan ibana nasa namian di bagasan ibana dang mardosa ganup si pardosa dang dudi ida jaladang ditadda ibana hamu akka anaha unang di pautotohalak hamu siulahon hatigoran ido natigor songon ibana natigori ido sahakna martua do natumangihon hatani di bata jala naupeopsa amen tapuji Tuhata marhite kor sola gracia mari dehita
tahatidak ko maha porsiautai, songon nahi natidak ko ni dongata saha porsiaon di sadok portibion, rap mahita madok, au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo na suatu dosan, natu mo palangit dohotano, au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, nagebegabias ya tod di purbadia, adorang soha bubuhan. Ido tuhata natu maun na bernit di panguhuman ni silatus. Namate tarpajal do ibana di hau pinor silang. Nah tua tu berotoru. Namlak mangolu di hari patuluhon. Nama naik tu surgo. Lahulu tu siamu di debata Jahoba. Amanai pargogo na suatu dosani. Di sima ibana pemang melaksogo tan on. Manghumi halak na mangolu dohok namate. Au porsea di ton di perbadia. Jaladong sada huria na badia. Huria atau pani halak Kristen akan na badia. Dohot di hasisani dosa. Dohot di hatai na mandok. Mula mangulu sogok daging ni halak nong mate. Dohot di hanguluan na saudara. Amin. Tabigi titing na masa dohok nanaing si pamasaota di tonga-tonga ni huriata sa mingguan. Salum, oras madihita salhutna. Tikting Huria HKBP Sentosa, Resort Sentosa Samarinda, Minggu Misericordias Domini, tanggal 14 April tahun 2024. Topik minggu, sondang nimbohi ni Jahoba menundangi hita. Nah perjulu, di hari Selasa tanggal 16 April 2024, di Patupa pertanian sektor di sektor Tolu di bagas ni keluarga M. Sitopul Borusi Tohang. Di sektor 5 di bagas ni keluarga Situa S. Banjarnahor Borusi Haloho. Di sektor 7 di bagas ni keluarga R. Simanjuntak Boru Lumban Tobing. Dohot di hari Rabu tanggal 10 April 2024, pertanyaan sektor di sektor Sada di bagas ni keluarga R. Tapubolon Boru Simanjuntang. Di sektor 4 di bagas ni keluarga Situa M. Nababan Boru Samosir. Dohot di sektor 6 di bagas ni keluarga B. Sirait Boru Nababan, alamat Boima Taida di Tikting ni Huriata. Nomor 2. Hobar tu data na masuk tu Huriata torop ni ruas na marulang tahun di bagasan minggu godangna 40 tolu halak. Hata ni debata ima na tersurat di Pesalmen pasal bidu 86 ayat 12. Asa hupujiho ale debataku, sian nasa rohaku, jala hupasangap guarmu saleleng-lelengna. Tusude ruas ni Huriata na marulang tahun, hupasahat hami ma selamat ulang tahun, panjang umur, debatama na manundangi huhut na mamasu-masu. Telu. Di hari Minggu tanggal 7 April 2024, nasalpu andorang so masuk permingguan arian nunga di Patupa acara manopoti mulak tu Huria Ima Robert Gilson Siregar maringanan di Jalan Poros Lempake Samarinda masuk sektor pitu Hombartusi Mamukka Sadarion Nasida Gabe ruas penuh di Huriata. 4. Sadarion di Patupa tukar mimbar pangula nagok tiki HKBP Resort Sentosa Samarinda. Nama kubasi perminggota Sadarion ima amang pendeta Maadong Tapubolon STH Narosian HKBP Tenggarong. Laos Sadarion Tapatupado Papungu pelean amplop khusus tu operasional resort. 5.
Marsogot Senin tanggal 15 April 2024 pukul 10 sia wita di Patupa rapot panitia pembangunan Taringot tu progres renovasi Sopogodang HKBP Sentosa. Maringanan di konsistori pinangidohon tuganup panitia pembangunan asa mandohoti rapoti. Ponopon. Di hari Minggu tanggal 21 April 2024 di Parmingguon Arian pukul 10 wita di Patupa pelantikan fungsionaris periode 2024-2028. Dohot pelantikan seksi-seksi periode 2024-2026 pinangidohon tu pengurus terpilih asa mandohoti pelantikan ini. Papituhon, di hari Minggu tanggal 21 April 2024 pukul 10.05 wita di Patupa ujian tulisan tu pelajar sidi dohot di hari Sabtu tanggal 27 April 2024 di Patupa ujian lisan tu pelajar sidi nani dohotan ganup natoras. Pinangidohon tu ganup parguru sidi asa mandohotisa. Pawaluhon, laporan keuangan Minggu 14 April 2024. Penerimaan. Huria 45%, tabba non sentralisasi godangna 16.611.755 rupiah. Tu pusat 55%, godangna 15.210.955 rupiah. Tu pembangunan godangna 2.140.150 rupiah. Tu kategorial godangna 15.264.000 rupiah. Pengeluaran Huria godangna 25.617.900 rupiah. Pusat 0, pembangunan 0, kategorial 15.264.000 rupiah. Saldo kas Huria per 9 April 2024 godangna 246.151.774 rupiah. Saldo kas pusat per 9 April godangna 15.218.955 rupiah. Saldo kas pembangunan per 9 April godangna 14.650.522 rupiah. Saldo kas kategorial per 9 April godangna 8.380.000 rupiah. Jumlah saldo kas keseluruhan godangna 224.410.251 rupiah. Pasiahon, jadwal organis dan prokantor tikting parhepengon boy mataida di lembaran tikting naung diser dihita ganup di pasu-pasu tuhata mahuriata. Mau lihat ya? Tapuji matuhata, maredehita laos disoma, tapasahat peliatana perjulu. Tuhan gunung turilah lagi, Tuhan gunung padiarlah kaki.
Kami ni debata na sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom. Dongan sa porsyon di bagasan Tuhata Yesus Kristus. Ama nami inanami dohotaka dongan naposobulung. Ala odope parjulu sahali hami marjamita di tonga-tonga ni huriat taon. Ala ni parjulu ma hupatad dahok kami diri nami. Ya hami padita maadong hasudungan Agustinus Tampubolon. Nahwala pami borusiagian jalarap do tamin waeng. Namanubuhok kami dainang pangitubu boru manurung. Jala inang simatua nami boru siaturi. Sahat tutikyon di palumehod debatama dua danak boru di hami. Mamuka November 2020 tolu diojakon mahami gabe uluan ni huria di HKBP Tenggarong Resort Sentosa Samarinda. Imajo sauti kamanginang partinada Asia kami nuaing tapuk kama bibelta di pesalmen bidu opat mamuka mesian ayat sada sahat rodi ayat sia. Pesalmen opat ayat sada sahat rodi ayat sia. Hujaha matuhita tapa ihut ma di bagasan rohatta. Songonon ma hatani debata. Edde sian sidapit. Sai alusi maahu ale debatani hati gorakku ia hujauho. Jala palubang ahu juppa hagogotan. Asi maroham di ahu jala tangihon ma tangiaki. Ia hamu pinopar ni jolma. Sedia lelengodo lea rohamu di hasalauki. Sedia lelengodo haholongan ni rohamuna nasohasea jala di oron muna gabus. Unang sobotohamu marhasurungan do di bahen jahuba akkahasianna. Matua di tangihon jahuba do molo hujau ibana. Hol sohok kamu hian ma asa unang dapotad dosa. Marhusari marohamuna dung rodi podomak kamu asa sonak kamu. Pelehok kamu ma pelean hati goran. Jala marhaposan tujahuba mahamu. Lando akan namadok tung isema manupakon na dinggan tuhita. Alai ale jahuba sai pasondakon matuhami sondang ni bohim. Gumodang dolas ni rohakku di lehokko sian dinasida di hamamasa ni gotilon eme dohot anggur nagabe situtu. Sonang doahu hupapeyak huhut mamit tornok aisa sada hodo ale jahoba pasonang ahu maringanan. Ido sahatna. Amanami inanami dongan sa porsyon di bagasan Tuhata Yesus Kristus. Terpilih do Raja David gabe raja sikat ni Raja Saul. Ala dang mardalan bedi dalan na hinalomohon ni debata Raja Saul hati hai. Alani ikon digati ma ibana jala terpilit ma si David gabe raja sikat ni si Saul tiki. Jala disuruh debatado si Samuel laho pajong jokon si David gabe sahalak raja. Nang pe partinadaan ni si Samuel parjolo sahali tu si David songondang pas do pe di rohana molo si Davidon
gabe sahalak raja. Ala di pikiran ni si Samuel, tongam, bagak, uli, akkahahana, tumibakon si David. Ala posodo pe ibana, jala perdagingan na pe dang songon hahana tiki. Alay di alu si Jehoba do, si Samuel di dokdo, molo jolma, rupa do ni idana, alay molo debata, roha di bagasan do nani idana. Marasing do pamerengan ni debata, sian pamerengan di jolma. Molo hita jolma mamereng rupa, mamereng bohi, mamereng pardopahan, dohot akalan na asing. Alay molo Jehoba, na parjolo di bereng Jehoba, roha di bagasanido. Jala di boto Jehoba do, songo dia do hadiriotta, songo dia do karakterta, danga dong nabuni, yang go diadopan ni ibana. Jadi terpilit ma si David, gabe sahalak raja, jala diurapi si Samuel ma ibana. Alay, adong sada tantangan tong nani adopan ni ibana, dang olo si Saul mangalehon harajaun na tu si David. Mangiburu do si Saul maradopon si David. Ala dipapuji-puji jolma do ibana, molo si Saul ninna manaluhon maribu-ribu halak, ale molo si David marloksa-loksa. Ala ni mangiburu ma ibana, disakapi ibana manaing memunu si David. Ala ni lari ma si David, jala dilele Raja Saul ma ibana hati hai. Amanami inanami, molo sian gogo na sadiri, dang tuk ibana malua sian pangalileo ni Raja Saul. Molo sian habisuhon na sian hapistaran na sadiri, dang boy ibana tolap, mangalo Raja Saul na gok huaso tiki isongon sahalak raja. Diboto si David do hagaleon na. Diboto si David do dang boy ibana, maralohon musuna Raja Saul na mangalili ibana tiki. Ola sada do na pinasahat ni Raja David, martangiang pasahat pun sudi tu adopan ni debata. Amanami inanami, pos ni roha ni Raja David tu debatado na paluahon ibana sian pangalileon ni Raja Saul. Ala pos rohana tu pakkop-kopon ni debata di tonga-tonga ni parnguluan na. Ala pos rohana na tuk do debata paluahun ibana sian nasa parmaraan na bui di patu para Raja Saul maradupun ibana. Ala pos rohana ido, ala di pasahat ibana do sude tu debata gabe maluama ibana. Ala nunga dihilala Raja David, sapala nang dipilih to au Tuhan, bahen maau hobar tulomo ni roham. Amanami inanami, dongan sa porsyon di bagasan Tuhan ta Yesus Kristus. Ketika Tuhan menetapkan dan memilih kita, bukan berarti segalanya akan lebih mudah dan lebih gampang untuk kita jalani. Terpilih do si David, dipabakit do ibana gabe raja, alay gabe sonang donguluna daung. Tiki marmahan biru-biru na ibana sonang dongoluna. Dibuan biru-biru na mangan, dibuan biru-biru na minum, dungi mulak ibana tujabuna, dang adong masalah. Alay dung ropa jowon ni debata tu ibana asa gabe raja ibana di tonga-tonga ni bangsa Israel justru di sido. Godang masalah, godang tantangan na ni adopan ni ibana. Alay, ala porseha ibana tu debata. Ala saya toktong ibana pasahat ton nguluna tu adopan ni debata. Saya disodak ko debata mabuhina maradupun si David. Ido ubahin gabi tukma ibana madalani
parnguluan na siganupari. Jala di ujung na sahat ma na pinarbaga-bagahon ni debata tu ibana. Gabi raja matong ibana di tonga-tonga ni bangso Israel. Amanami inanami dongan sa porsyon di bagasan Tuhan ta Yesus Kristus tiki roha porsuhon tiki ropa rukilon tu raja David tiki i holan martangi yang do ibana tu debata. Dang adong na asing. Sian gogona telu do ibana. Sian jumlah pengikut, sian jumlah pasukan dang tolap ibana maralohon Raja Saul. Alai pola do bui ibana berkesempatan neng membunuh Raja Saul satu dua kali di sekitar podom Raja Saul. Ala di lehot debatado hatawon habisuhon nang gogo tu ibana. Orang yang bersandar kepada Tuhan, orang yang menyampaikan hidupnya kepada Tuhan, maka percayalah dia akan dapat menjalani segala rintangan dan tantangan yang harus dia lalui di tengah-tengah kehidupannya. Hidup kita mungkin tidak mudah, hidup kita mungkin penuh dengan kesulitan, tetapi ketika kita berdoa, ketika kita menyampaikan segalanya kepada Tuhan, maka selalu ada jalan bagi orang percaya. Jadi unang tadok kondang adong bedalan. Selalu ada jalan bagi orang-orang yang berseru kepada Tuhan. Hal yang mustahil akan menjadi tidak mustahil ketika kita menyampaikannya kepada Tuhan. Amanami inanami alani tangi yang dodalan na dumenggan laho mangadopi ragam ni akka parukilota. Molo tabereng di partikyatan waeng, molo roha porsuhon, ropa rukilon, manang ropar badaan di tonga-tonga ni parnguluan, molo do sar, langsung tu media sosial, melalui WA, dibahin mas status, melalui Facebook, manang TikTok, bui dibahin status. Bui do diluap pun disi sogo ni rohana tu sasahalak, bui do diluap pun ibana disi nasa parsorion ni parnguluan na. Apedang adong dalan haruar narosia ni gariada gabe komentar penguhuman nama namasa disi. Ala jolma nasoma boto harutakas permasalahani gabe mabahen akka paruhuman nama marhite komentar-komentar nabinahin nasida. Jadi dang dapotan solusi hita gabe manabai dosa do hita disi. Ala gabe parsidohot majolma merdusa binahin niaka status-status naso perlu ta babua di tonga-tonga ni akka media sosial. Hape mulubui ta pakai media sosial gabi dalat ta pararat ton hata ni debata marhite status-status positif, status-status na membangkitkan semangat dan sukacita. Dalam gudang ma akka jolma natar pasu-pasu marhite siani. Jala di pabotohon Raja David Muse adong doha surungan ni jolma na ni asian ni debata. Marhasurungan dohita amanginang na ni asian ni debata na dihaholongi debata di tonga-tonga ni parnguluat ta siganupari. Alani iunang marnaloja patupahon na dinggan. Unang marnaloja patupahon akan nauli di tonga-tonga ni parnguluat ta. Ala haburjot tai dang marisuangi. Perbuatan baik yang selalu kita lakukan itu tidak akan pernah berakhir sia-sia. Nang pedang songon mangalang cabe ate amanginang. Disi di pangan pitor disi siakna. Alai haburjot tai ditikina di baloson debatado musei di tonga-tonga ni parnguluat ta siganupari asal mataharinggasson martangiang taharinggasson marsob batu ibana jalata uduti torus mangulahon na dinggani. Unang terbawa arus, orang bisa berbuat dosa, tetapi orang Kristen harus konsisten untuk melakukan kebaikan di tengah-tengah kehidupannya. Jadi dang dipengaruhi keadaan ala ikon mempengaruhi
keadaan. Ido halak na porsea. Jala takas doi ditiki porsea hita martangi yang tu debata Yesus Kristus madok sahat matuhamu na pinangido ni rohamuna. Jadi mulu porsea do hita ditangiak tai, porsea do hita dipangiduat tai, dilehot debata do hobar songon pangiduat ta. Songon si Saul, palua maau Tuhan sian aka musukku, palua maau sian aka jol mananaing mabuat hosaku. Porsea ibana ditangiang na, jala dilehot debatama, haluaun tu ibana. Alani i ditiki martangiang, ditiki pasahat ton alu-alut tahita tu debata, unang adong keragu-raguan di bagasan rohata. Ala ditikina sahat do na pinar baga-bagahon ni debata di tonga-tonga ni parnguluat ta na tape molo naing sahat tita tusi gudang tantangan na ikon tabulus jalan na ikon ta adopi. Songon Raja David naking sebagai contoh dipilit gabe raja dang pitor gabe raja ibana. Alai adong dope masa-masa tantangan, masa-masa naborat di tonga-tonga ni parnguluan na asa sahat baga-baga ni debata tu ibana. Gudang toko-toko Alkitab na boy tabahin gabi referensi taringot tusi, boy muse tabahin toko Abraham, ditikitar jo ibana, dang pitor sorang si Isakate. Na tapi di baga-bagahon debata, ikon gabi bangso na bulok ko. Terjoma ibana di umur 75 tahun, di umur 100 tahun ma ibana baru seorang si Ishak. Adong jarak 25 tahun. Alai terbukti dan terjadi do. Baga-baga ni debata di parnguluan na. Tapi bukan dengan waktu yang singkat. Alai hasatiauni terus teruji oleh Tuhan. Dan pada waktunya apa yang dia minta, apa yang dia doakan, apa yang dijanjikan oleh Tuhan kepada dia, diberikan oleh Tuhan pada waktu yang terbaik bagi Tuhan. Suang-songoni pe ditiki martangi yang si Hanna didok di si genup ari sairo tu bagas joro martangi yang ibana torus sahat Roma Imam Eli mandok diripuma halak na mebuk ibana. Ala saya martangi yang ibana torus, martangi yang dakola sadari, dakola sebulan yang manginang ale martau tahun ma ibana torus ganupari rotu bagas joro martangi yang jala di ujungna dilehot debatama si Samuel tu ibana. Jadi ragam cara na pinatu pani debata di tonga-tonga ni parnguluata nuaing songo dia keseriusan siak kita laho mangido tu ibana. Unang sahali hita martangi yang heraso di BG pitor madele gabe dangulo be martangi yang alai ikon berkesinambungan jala ikon adong pos ni roha disi ditiki martangi ya kita tuadopan ni debata. Amanami inanami dongan saporsiaun di bagasan Tuhatta Yesus Kristus debatado mual ni hanguluan nang haluaun siak kita. Alani ikon ibana manata sobba tapelehon mapelean na dumenggan tu ibana marhite parange pabahenan nang pakatayot ta di tonga-tonga ni parnguluat ta siganupari. Jala ikon holsoan mahita molu ta ulahun dosa di tonga-tonga ni parnguluat ta. Jala ikon hatok ma ta okuhoni di adopan ni debata. Halak na olo mangokuhod dosana, halak na say olo mangido hasisaan ni dosa siya debata, say dilehod debata do hasisaan ni dosa di tonga-tonga ni parnguluan na. Mulu tahingot kisah ni upama ni Jesus ditikiadong dua halak na martangiang, sada halak Parise, sada halak si Jalobeo, mulu halak Farisei, say didokod do, mulu au Tuhan, ringgas doa martangiang, ringgas doa merminggu, dang sarupa au songon halak si Jalobeon. Dihagijakon torus dirina maradupo debata.
Alai halak si jalo beona king haruma mereng dopak debata manang dopak julu dang berani ibana saya tertuduh do ibana saya dipukpuhi do torus adorana. Di okuhon sude dosana tu ado pani debata. Jala ise do nasitong di dokod disi ima nama ngokuhon dosa nang hasalaan na. Si jalo beona king do nasitong dang halak Farisi naking. Orang yang mau mengakui dosanya, orang yang mau mengakui kesalahannya, dia akan dibenarkan oleh Tuhan. Jala mula dong pedongata mangulahud dosa, adong pedongata na punya masa lalu kelam, bukan tugas kita untuk menghakimi dia. Dang gabe ulot tay paingot-ingot ton hasalaan na, paingot-ingot ton dosa nang hea di ula ibana, itu bukan urusan kita. Ulot ta ima laho masih paingotan mula dong na hurang dinggan. Ola disido ulot ta. Bukan untuk menghakimi, bukan untuk menghukum orang-orang yang pernah berbuat dosa dan kesalahan. Ay molo romu senasida tu bagas jorota, molo romu senasida nang marsoba tu Jesus. Molo Jesus majalo, buasa dang buhita majalo. Jadi tugas halak na porsea ima masih paingotan dia kana humurang asa bui rap daruli dia kapasu-pasu ni debata. Amanami inanami dongan sa porseon di bagasan Tuhatta Yesus Kristus jadi goklas ni roha do ngulu ni kana porsea. Goklas ni roha do ibana lahu patupahon akka ulonna. Di pargugui debatado ibana mangadup yak kasih taonon. Di apuli debatado ibana di tikiro arsa ni roha. Di tonga-tongan yak kaparnguluan na. Jala konsisten redut do ibana mengulahun patik ni debata. Alani say goklas ni roha ibana. Say gok maas ni roha ni debata di tonga-tongan ni parnguluan na. Siganu pari. Jadi tada las rohana. Say nok ma ibana torus mudum. Aladang pola gudang na dipikiri ibana. Ay mulu gudang amanginang na tapikiri mauldo hita mudum. Mulu tarpodo pe hita dang renges. Say ulu tersunggul hita ganuk borngin. Ala buban pikiran na adong di tonga-tonga ni parnguluata. Ala nima didokon secara medis. Penyebab penyakit yang paling utama itu adalah pikiran itu sendiri. Mulu sonang do pikirat ta daw do kasahit. Alai mulu nunga pojot pikirat ta gudang akka pikirat ta narudut ido nabuy mabahen akasahit tu pamatakta. Alani i diajak do hita laho menenangkan pikiran. Jalan nunga gabi adong benuang dokter ahli hipnoterapi. Melalui hipnosis pikiran. Jadi mulu adong permasalahan pikiran na subui di pasidung akajolma Roma tusi jala dengan ahli hipnosis nasida bui ibana mencari benang merah buasa bui sahat songoni ruduk ni pikirani dicari sampai ke akar-akarnya. Jadi mau lununga seorang pikiran neng aha peta ulahun las rohatta. Alai molununga adong boban pikiran nama ceduk dok neng dungo pe hita hitcat sian pudoman ngaborat be. Ala nunga hera tertahar kita dang semangat lahu mangulahun akka ulot tasiganu pari. Ala ni halak na porsea iko boido pasahaton sudi tu ado pani debata jala pos rohana tu debata na diurupi debata do ibana kalau petulusun sudi akka perdalanan ni nguluna. Jadi halak namar panggung sadean tu debata nok do ibana mudum jala pos rohana tu adopan ni debata. Amanami inanami dongan sa porsion di bagasan Tuhatta Yesus Kristus alani marhite turpukta sadarion tapahusor-husor ma regam do namasa di parnguluat ta. Si pataro do parukilon dang boy tarabetatay.
Sipata rodo hasusaan. Jala memang ido nama dongan hita di parnguluat ta. Olan dua hal, muludang susah pasti, sonang. Jala halak na porsea mangaradi dakola tu hasonangan, aletong do mangaradi tu hasusaan. Ibarat perlombaan, mulu berani do hita bertanding, kita harus berani untuk menang dan harus siap juga untuk kalah. Jadi mulu bersiap untuk bertanding, manang nang tapa borhat yana kota nang bertanding tu sada inganan manang berkompetisi, unang holan ajari ibana monang, ajari tong majalo, boha mulu telu ibana annon. Jadi siap untuk menang, siap untuk kalah, itu adalah bahagian daripada kompetisi. Mulu telu coba untuk lebih baik lagi ke depannya. Jadi moloholan namonang do tapi kiri ditikiro hataluoni hacit marohata marsak madele mahita. Alai mulunung tapara de tong dirita di hasusaan mulu telu haduan misalna gabeneang dolak kata, karena kita sudah tahu ketika kita berkompetisi kita harus siap menang dan harus siap juga untuk kalah. Jadi halak na porsea pe ikosongoni ditiki porsea ibana tu debata ditiki pasahat ton nguluna tu debata unak kolan mangarade majalo nasonang sia Tuhani ala ikotong do mangarade akka hasusaan narotu ibana ala ni ha porseon na songon si Job nama dokor tu parni jabuna buasa hita olo majalo na dinggan sia debata aledang olo hita majalo na sodinggan sian ibana. Ikon ulu do hita majalo. Nadinggan, dohok nasodinggan sebagai bahagian perjalanan hidup kita sebagai orang-orang percaya. Jadi ditiki roha susaani martangi yang mahita jalata papos marohatta tu adopani debata. Taingot naking marhasurungan do jolma nasatia tu debata. Dilehot debata do tuaka jolma nasatiai hasonangan dohot haluaun. Molorope pangaleleon tu ibana, molorope hasusaan melua do ibana sian hasusaan nai. Merhite padonganion ni debata, itonga-tonga ni parnguluan na. Jadi Tuhan tidak menyingkirkan beban dari hidup kita, tetapi Tuhan memberikan pundak yang kuat untuk kita agar kita mampu menanggung beban yang harus kita pikul. Dungi merhite haporsyota tu debata, tapi lehon ma nadinggan tu debata. Sian ias ni rohatta, unang songon na pinaksa. Jadi molo mabahin na dinggan tu debata ima perbue nang perjolo di pasu-pasu jala ditupahi debata parnguluat ta siganupari. Jadi ditiki hita mamilehon na dinggan tu debata perjolo ma tapilehon akka ngulut ta tu debata jala marperbue mai marhite parange marhite pakkatayon nang marhite akka pabahenata siganupari. Asa saurdut pakkatayo dohot pabahenan. Hunang asing na dihatai, asing muse na dibahen. Alay saurdut sadalan may pakkatayon dohot pabahenani. Dungi mingguta sadaryon diguari maun minggu misericordias Domini. Namar lapatan gok asni rohani jahubado tanoon. Tahilala do amanginang asini rohani jahubado na manggumgumi tanoon. Asini rohani jahubado na mambahik kita nuaing mangulu dope, marhosa dope. Jalabuy musehita mardalan tubagas joroon lahorap marsobba tuadupa ni debata. Alas sitong na ditikimodo pita, dang taboto amanginang dungo do hita sugot manang daw. Ale pos rohatta tu debata,
ikon dungoon ni debatado hita sogut. Ketika kita berdoa kepada Tuhan, maka percayalah akan kekuatan daripada doa kita tersebut. Ditiki modo pita borngin, modo pagi, dang taboto dungo do hita pagi nay manang daw. Asini rohani debatado nama dungoy hita, asabuy hita mangulahon muse akka ulot tadi ari-ari na asing na pinasahat ni debata tuhita. Alani idi patuluhon debatado asini rohana tuhita molo di topik tadi dok sodang nibohi di jahubado nama nodang hita. Wajah Tuhan yang menerangi kita, menunjukkan jalan kepada kita, memberikan kekuatan kepada kita. Jadi marpanata mahita torus tu bohini debata. Na mangalehon pasu-pasuna dopak kita di tonga-tonga ni parnguluatta. Unang pangasahon rohatta, unang pangasahon pikiratta sendiri, alay pangasahon madebata, manang tu dia pehita mangalakka di tonga-tonga ni parnguluatta siganupari. Ketika kita berdoa, mungkin kita tidak langsung mendapatkan apa yang kita pinta dalam doa kita, tetapi kita percaya Tuhan akan menyiapkan yang terbaik untuk hidup kita. Idona di dokon Yesus di tiki martangi yang ibana di duluk Getsemani, di ujung ni tangyang nasay di dokdo, lo meni roham mana saut, unang lo meni rohaku. Jadi di tiki kita martangiang, kita bukan memaksakan keinginan kita kepada Tuhan, bahkan melubui di tiki martangiak kita ikon gumodang do hita madok mau liate, lo bisian akka pagi duat ta tu debata. Alay tong matadok saguru tu lomoni rohani debatama saluhutna. Unang lomoni rohatta, unang lomoni rohakku alay ikon lomoni rohani debatama nasaut di tonga-tonga ni parnguluata. Pos rohatta manginang lomoni rohani debata dumenggan duisian lomoni rohatta ala debata mengenal kita lebih daripada kita mengenal diri kita sendiri. Alani say buhini jahubama nama nodangi hita manang tu dia pehita mangalaka say debata nama masu-masu jala nama ngalehon haluaun tuhita. Amin martangia kita. Mauliate Tuhan di pasahat rohanami tuadupanmu. Di siala asi dohot denggan di basam na toktong madongani hami sahat tu sadarion. Tuhan debata pardenggan basa. Di ari na pinarbadiaan mon. Marsaur hami. Rap dohot ruas ni huriam. HKBP Sentosa Samarinda. Teruli hami Tuhan di hatam. Napabuahon Tuhami asa dapotan haluau kami ikon martangi yang dohami tuadupanmu ikon marpanggung sadean dohami Tuhan tuhasom nabalgai natuk laho mangalehon haluaun Tuhami. Ajari patau hami Tuhan laho mangulahon lomoni roham godang hahurangan godang akahagaleon nami Tuhan alepos rohanami di pasikopodo saluhut hahurangan nang hagaleon nami marhite asini roham. Tuhan debata pardinggan basa pasu-pasu ruas ni huriam HKBP Sentosa Samarindaon. Lehon hahipason, lehon gogo na siya ko tutonga-tonga na sida. Lehon parbuy na dinggan tuakana ni ulan ni tangan na sida Tuhan. Pagadda las ni roha na sida tujuluan ni Aryon. Tuhan debata pardinggan basa nang tuakaya nakon nami pe na daodohot na jonok siya kami. Tuhoma Tuhan upasat hami na sida tuakaya nakon nami na dao say homa Tuhan na madongani ibana na mamasu-masu ibana di inganan pangaratuan na. Asa pos rohanami Tuhan songon na toras na di lehokodo tu ibana na dumenggan. Jala di padahodo aka abad-abad nang parmaraan sian parnguluan na. Nang dianakon nami say lehon matuhan habisuhon.
lehon mahapistaran na siyako, terlumobi di perkembangan zaman nuaing, namambahek kami akan natoras jumut-jutan mabiar, tuak ke masa depan ianakon nami. Ale songon hatam namandok, masa depan selalu ada bagi orang benar dan percaya. Songoni ma Tuhan, haporsion nami todopanmu, na pinaradi hodo masa depan na dumenggan, tuak ke ianakon nami. Songoni pe Tuhan dia ke keluarga nami, na mengula dausia kami. Dongani nasida Tuhan dia ka ulauna. Pasu-pasu Tuhan asabui ibana gabe pasu-pasu marhite akka parkarejuan na. Pos rohanami na didongani asini roham dohami lahu mangulahon akka ulaun nami siganupari. Songsongoni pe Tuhan tuaka ruas ni huriam na dibagasan parsahiton. Say homa Tuhan na mangalehon hahipason. Say homa Tuhan na mangalehon pos ni roha tu ibana. Asa pos rohana marhite pangurupionmu na dilehokodo hahipason muse tu pamatang na. Apuli Tuhan na marsak roha pergugoi akan namarhagaleon. Asa boy hami saluhut na makatidakon hodo na punasa ngulu nami jala sa guru tulomon ni rohamma na masa di parnguluan nami. Suang-songoni pe Tuhan hubak kami di bagasan tangyang nami. Akka keluarga-keluarga na makasih holi haso sorang didakdanak di tonga-tonga ni keluarga nasida. Pos rohanami na tukdoho patu pasaluhut na di parnguluan nami. BG tangyang nasida alusi tangyang nasida Tuhan. Jala ditikina pasahaton muma hobbar songon pangiduan nasidai. Alani disudena akasakap nang rencana nami pe say homa Tuhan na patuluson ay dangboy hami mardalan manang salak kape mulusoho Tuhan na madongani hami lahu maddalani ari-ari ni parnguluan nami. Pasu-pasu nang parhalado ni huriam dohot uluan ni huriam na makubasi di hakabipe sentosa sa marindaun. Asa margogo marmudu-mudu mangajar-ajari ruas ni huriam. Asa boy nasida Tuhan gabi sitiruon manang tu dia penasida mangalaka di parnguluan na siganupari. Nang dia ka program-program ni huriampe say homa Tuhan na patuluson asa boy sude mardalan dohot denggan sada rohani ruas nang parhalado ni huriampe lahu patupahon akka program-program na naing di pamasa di tonga-tonga ni huriam hakabipe sentosa sa marindaun. Ale parjolo pargogoy hami Tuhan mangadupi sudah akan namasa di parnguluan nami. Asa nang pemarsahit pamatang nami. Asat nang pemarhagaleok kami. Asa nang pedang dapot dope na pinangido ni rohanami. Dang gabi madele hami Tuhan. Ale toktong boy marlas ni roha hami. Toktong boy marolop-olop hami. Lahu marsobba tu adupanmu. Urasi hami Tuhan siyan dosa panguluson namin nagudangi. Asa tungtama hami gabi hasahatan ni pasu-pasum. Holan na mga sahon kuarni anakmu, Tuhan Yesus Kristus, martangiak kami tuho. Amin. Maredehita tapapungu peliatna. Ah
Batangyakon mapeliata tu adu pani debata martangyang mahita. Ale debata amanami na dibuan wagidjang, hodo haroroan ni saluhut selehon-lehon nadinggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upa saat hami masian na nilehon mitu hami pelian nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di julum. Pasu-pasu may jala ramoti asa hupar hasya kami pelianon. Pati bulhon harajon mu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutad dahami gudang ni selehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami mandok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale ama namin na di bawang wagidjang, say pinarbadia magwarmu, say Roma harajonmu, say saut marlo ni roham di bawang otongaon songon na di bawang wagidjang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, si sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unak kami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangako. Di pasu-pasu jala diramo ti Tuhan de batamaho. Di sodakon Tuhan de batama buhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama buhina tuho jala di pasaor honma damena tutodim. Amin.